Seh him a go come a Portmore. Wah Cash Wayne a go come a Portmore? Why Cash Wayne a go come a Portmore? A turn up a live a talk bout it. Why yuh a go come a Portmore? Wife and husband and him lick out mi blood again. A mi tab him. Wah unu a come a Portmore come do? Answer mi nuh, man. No, no. No, no, mi hear yuh deh pon live a tell one gyal seh yuh a go lick out her jaw like how yuh thump out yuh jaw wife. Yuh wife jaw. And mi fi sit down and want yuh do yuh, hey, brother, mi seh, God, yuh great, yuh know, God. God great. Mi not even have no grudge against yuh. Mi just glad yuh gone. That mi have fi tell yuh. So wait deh. Yuh a seh yuh nah come back a England. So yuh think yuh coulda come back a England fi mi go pay one over a million fi mek yuh stay yah again? Fi yuh go dat gyal here, there, everywhere, and then diss mi, and di gyal dem diss mi. But Dwayne, yuh nuh have no sense. Mi think yuh did have sense. Mi a ask yuh, Bredda Mac, if mi, Queenie, all desperate Queenie, did a go tek yuh, yuh a come tell people, mi nah go back. Yuh know yuh cyaan come back. Yuh cyaan stand up on yuh foot here. No gyal nah tek up yuh burden. So when yuh a come talk, Dwayne, yuh cyaan come here 'cause a mi mek yuh deh yah. Yuh know yuh cyaan come here. And yuh know mi glad. A nuh mi. So yuh know wah? Mi still fi give yuh dat opportunity as a young man. Seh, do stand fi something. Stand fi something, bredda. Yuh nuh waan tek chat. Yuh waan live careless life and everybody a yuh god and mi dog and 3 day yonder man deh. And yuh waan next set a man. And yuh cyaan. As yuh deh round dem, yuh and dem kick off. Yuh bad mind, Dwayne. And yuh brains tell yuh things, yuh hear mi now? And my mind bring down mi phone. Dwayne, mi hear some gyal talk to seh, Dwayne, how when mi talk to yuh and class yuh when yuh do wrong, yuh deal wid mi so? Crazy! Mi nah tell no gyal go suck dem mother. Memba, a him read out seh di next baby mother weh have baby June, July, yuh know. Seh him deh a Jamaica idle wid mi. And him a waste man because him coulda get him stay. Mi seh, Dwayne, but how yuh get yuh stay to be in di UK? Yuh know, crazy, mi nah tell no, and di man start cuss mi fi di gyal. I seh, Dwayne, lick out mi jaw, yuh know. Him nah talk dat. Yuh a talk, mi a wicked. And di foolishness dem weh yuh seh mi wicked fah don't mek no sense, bredda. Mi defend mi marriage. And mi defend di deceit weh yuh deceit mi. What are you talking about with cray cray? Mi ask him, Dan. Everybody a fake page, mi mek one too. Facts. Di likkle show wid Pampatay. Yuh think yuh can tek mi spirit? Yuh a put up coat. Yuh wait till di important time dem. Nothing nah gwaan fi yuh. Yuh haffi go force fi mek something reach yuh fi prove pon mi. And that's all yuh waan do, prove. Mi nuh deh pon a proving weh yuh do. Mi glad fi mi freedom. And mi glad seh mi is at peace. Di whole world see seh yuh diss mi, no matter how dem waan laugh and put it. Di whole world see seh when dem a go, oh yeah, nobody would want dem, nobody would want dem daughter go through this, dem sister, dem auntie or dem mother. Unu deh one side is all about Dwayne family. Hear him now? Him cyaan go round people dem and eat. Dwayne, none a yuh family dem nuh rate yuh. Yuh mother have some sister weh live down a Greenwich Farm. Di way dem turn dem blood Christmas Day. Yuh come back come complain. Yuh nuh have no family blood. Yuh nuh rate yuh blood. When yuh go pon di interview and dem tell yuh who yuh waan big up, yuh didn't remember yuh dear mom. A Top Class yuh big up. Yuh nuh know Top Class. Yuh go a Canada, yuh go a Canada and see seh yuh stranded. Top Class a look help herself. An idiot. Yuh see Top Class stuck over her page. Move unu dirty conniving, band by di blood. That's how unu nuh tek Dewey. Dewey a go blow up. But bad mind is active. Mi want him blow up and forgot bout mi and love. Mi want him reach far inna life and mi seh one side and seh, that's all mi can lie down and seh, watch fool now. Yuh know much plane ticket money mi spend fi yuh? Yuh ever wear shoes weh value 1,000 pound? Mi tek care a yuh dirty spiritual and mental, not just blood clot. and blood fabricate story pan. A yuh mek gyal frighten yuh. Yuh know yuh seh it. Seh yuh never get so much gyal until yuh married. A weh fool yuh? And mi seh, do not even perform and get, yuh use all di man money and yuh look good and something. Every time mi talk to di man, a bare attitude, and mi a seh, no man. Mi memba dat mi daughter look pan mi and seh to mi seh, yuh husband hate yuh. Mi know a truth, yuh know, but mi never waan accept it. When mi daughter seh mi husband hate mi, mi never waan accept it. When him run away wid him to yuh. And mi seh to her seh, mi seh to Dewey seh, yuh know mi daughter seh yuh hate mi. Yuh prove it. A so it go. Everybody nah go love mi, but memba, mi turn yuh inna brand. So all a di one side a show about people love yuh. People love yuh because of di love weh mi share wid yuh. All when mi clap, mi still defend yuh. Yuh just siddung and mek di whole a dem class silent. Yuh just seh yuh a fool. Mi married to none a dem. Yuh married to none a dem. Fi anything, dem still haffi have respect fi yuh. Fool. Yuh can't chat to fit it, but yuh greater than somebody. Weh yuh a wedge we up greatness? Weh yuh a do, Dwayne? What are you doing? Mi ask yuh. Thank God fi yuh mama. And right now, if yuh and her kick off, water yuh can't get. And no matter mi and yuh kick off, mi still tek care a yuh. Same way I want to yuh. A good heart do this. Love at heart, mi is a loving soul. But when mi, so mi defense, yuh can't come paint no picture over yuhself. I'm used to rub blood crutches. Yuh nuh have none either. Yuh like di drama. A long time mi a tell dem seh yuh a mama man. From di day mi see yuh cuss her. And mi a seh, Dwayne, leave her. Mi a woman, mek mi cuss her. And yuh fly up on yuh own a brother. All a tek and put inna di basket and know yuh a one dirty man, but mi love yuh fi who yuh is. But mi see seh yuh can't stand mi. And yuh hate mi. But yuh want mi. Yuh waan use mi and burn mi down. When mi buy a plane ticket, yuh hype and yuh do video. And yuh show up on yuh friend dem. Yuh have Joan. Yuh have Cumbre. Yuh have Carrie. Yuh have di works. Mi seh to yuh. Yuh have tablet. Yuh have every. Talk to yuh youth. Understand yuh likkle self and go back inna death. Yuh know seh yuh mama can't talk to yuh. So if yuh mother, but mi a call yuh mother. So, and yuh mother tell mi call her. So mi haffi tell her di truth. God seh yes, 'cause we bless. It's Sandy and Bones TV. Tune in to Sandy and Bones TV for the latest updates throughout the world. Sandy and Bones TV, crazy, never lazy. The queen is here. Mwah!